Hasil mancing, guys. Apa habis mancing, Dek? Kita habis mancing, tapi aku dapet yang gede ini. Ini guys. Abah ngasah. Belum dari makan. Wah. Trek. Sekilo lebih ya, Pak? 1 kilo genap. Oh, tenu Bapak. Oh, Bawal. Ini mau berbrodo. Wow. Si gemoy terakhir benang. Gila nggak semua nah. Tarwi. Itu yang gede buat siapa? Yang gede buat aku makan ya ntar. Itu lele. Mana? Bawal. Tapi bawal mah bawal kan dulu, tapi sekarang mah itu lele. Itu bawal, itu lele. Tapi bawalnya kayak gitu sih dulu. Gede banget bawalnya. Itu ngambil apa? Iya nya, Bang. Car. Car. Ini tuh udah ada darahnya ya. Ini tuh. Ini loh guys. Papa, lihat tuh yang itu kan, Papa. Ya. Kita. Sama sebelum gua nanti mana? Wah, udah dulu guys. Kita mau bersih-bersih. Closing deh.